Tabukia omorandia, nigo gegoteba, Tabukia omorandia, nigo gekoremia, nigo gegosemia, naende nigo gegokana. Tokuna emate igo, buna gegoteba, Mokore amaya, motuga buya, monyuoma abange, mogamba buya, onye Yeso taiyo. Obogima mbosa, onye Yeso taiyo, obogima nsio. Nori notange, ogende naiyobi, chinchi gochiende, oiruruke gochia ng'umbu, chibesa omobuko, echinde chire bengi, nyomba y'egoroba, egari ere gesona, osometie abana, Bagokora emeremo bare mochieka amo netugo enyinge. Aye ase omochie oo okomogunda tobwati gokuragera buya, bakagwarigamora, gokuragera buya, bakagwarigamora. Onye Yeso taiyo ime yao obogima mbosa, onye Yeso taiyo ime yao obogima mbosa. Onye Yeso taiyo ime yao obogima nsiro. Onye Yeso taiyo ime yao obogima nsiro. Obega gaki ekero narimenya gaki omwana one akobega enkoro yane ebonkunire Omotaka narorire igo Professor Andrew Musonde. Totebie ango, Andrew omosomi ning'o? Inche nkorokwa Professor Andrew Musomi, oyo Nyamwamba, tata akorokwa Simiri Nyamwamba, seito ndugu Masaba, county ya Nyamira, ase akorokwa Riya. Esaburukusi yane ekorokwa Gechera, ekenyoro kiane gekorokwa Magwera, abwo noo ndoire naende noo nsimerete, naende noo menyete mpaka bono. Naende noo omenyete mpaka bono. Eh. Aye nomoteri bw'enchiri? Inche nomoteri bw'enchiri. Ndi ochagete? Bono nachagete kare ekero ndamanya, lakini ngaika mwaka Kare tinaterete mono miaka mingi, gochia nkagwa mwaka sabini, ngakorera saitani mpaka mwaka elfu mbili. Naende naye nacha gonchoka, nkanyora ng'a egoteba ng'a inwe ase kwagwerete, naende inyora ng'a omoibori akwegeretie. Tibweba, bono nkairana ekanisa, bono ngotera nchakire ekwaya, ngotera chikwaya, lakini bono ase bono iga ngotera inche Bono ogotera buna solo. Solo, eh. Amatera narenge osogete? Nsogete amatera nane. Are recorded? Are recorded. Abwate chivideo? Abwate chivideo, eh abwate chivideo seven. Seven. Igo bono ekwaritayire gotera gose noganire nagotera ase Naterete naende ewiki yaetete, nimbwate amatera amaya. Totaraigwa. Goetera chirequest. Chirequest na gotranslate erinde abanto abange banyore ring'ana rirase goteba. Banyore emessage. Abanto bare gontebia narangerigwe nabogusii bokoborana. Naende goterete egeswahili. Okogima obonsio, ogotera oko kere kwagoterete, ninki kwarengereretie? Ekero ogosoma egetabu kia omorandi, naki egoteba ng'a omonto origete egetabu kia omorandi, aroche ebinto bionsi bia ense eye biarenge nobogima oboke, ase obokwe bwaye, agatwara abakungu abange, chibesa chinyinge, amaremo amange. Lakini ekero acha kogota bono akanyora obogima bwonsi, Kende nkeiyo. kende nkeiyo, Eh. agakia arigete ng'a mbosa na bosa. Bono ekero ngotera ogotera okwo nkokora nde introduction ngoteba, ekero kia omorandia nigo gegoteba, okora amaya. Notuga buya, nonywoma abange, nogamba buya, onye Yeso taiyo, obogima mbosa, onye Yeso taiyo, obogima nchiro. Igo bono ekero otagete komanya mono igoro ya ogotera osome egetabu kia omorandi, naki gegoteba obogima mbosa nabo. Egetabu kia omorandi nakio ekekorokwa ase egesaku Kitabu cha Mhubiri. Bono ase ense eye tobwate abanto babwate amari, naende banyegenete amari ane. enibo yane, abana bane, nsometie. Erio buna egetabu ki'omorandia gegoteba, onye Yeso tari ime yao, omoisho oye Motware amani, eh, motakeire Yeso abe ime yao. Yeso abe ime yao. Kende gionsi oratware eria ense eye, twara aye buna Omonene agosesenie, lakini onye Yeso taiyo, obogima bw'ense eye barobwo mbo. Bono professor, professor osomete okare professor ase buna ore professor ye enchiri. Professor y'amagena. Yaani ogatera mpaka title yago bono inche professor. Yaani ekero nachete ekanisa naonchokire, ekero bare gonkora interview, ninkore osuri. Eprofesa. Daily DDO eh? Yaani obwate eyang'oba naende kwanywa naende kwarusirie eyang'oba eria. Bono, ekero narenge ase namenyete town, narenge omonto okwarigania abanto mono. Omonto onde bwensi okoreta omogeni, oteba oria genda oyio mworokia ochia bwesa oranyore egento. Ekiomire. Bono bagacha konduka ng'a professional. Professional. Otari komo yaani ere ng'a omogeni takobancha. Bono ekero rwabu ekanisa abalimu barenge emigisha, bagateba oyo mprofesa. Kwarure oboprofesa bwa saitani gwachire oboprofesa ya Yesu. Bono erieta eri rigachakera igo. Rigachakera igo. Eh, na abalimu bandugete buya. Bono profesa, nobwate efamiri? Efamiri, nobwate omwana naro, na abana bane, abana bare barese. Abana ne. Bono amatera aya nare YouTube? Professor Andrew Mosori amatera aya nare YouTube. Bono obwate YouTube yago? Nobwate YouTube yago oigorete? Nobwate na- na- nobwate password? Igo bono amatero yogokobekera YouTube ning'o? Atai aba- abatabwati bakari konyabeka YouTube. Igo nomanyete buna amatera aya oterete amaya amasosi abanto ekero kwanyabekire YouTube, nabo nabo agokoa kende kerakonye kogendereria ogotera kwao gose gwekonya. Inche ntabwati simu eyio, timanyeti ng'a nabegete buna chika goteba, abanto abwo bakong'ina wow wow wow. Omanyete YouTube tobeke amatera ago ororo, ekero agochiesa omotemo abanto bagochiesa, unapata unapata shida, unapata dola. Kwa hivyo egento ndagotebie ng'aki, ntorigererie ng'aki ebekire, erinde ebekwe boronge. amatera ago abekwe ororo, na aria amanyia okorosia, erinde abase ogosesenia ase aba, abase ogosesenia ase abanto. Bono ekero okorigereria, ekero okori amatera buna ogotera kwao, eng'encho ogotera omanyete ogotera, kwamana go capture spirit, yaani mpaka omonto bwerengereria buna amari aya yaani there's a way you put your message that is so touching. Ekero okorigereria gospel ya bono, ya kisasi kipya, yaani gospel kuruka, gospel yabo embarambamba, gospel eye naki oranyekwane hii kisasi kipya. Bagotera worship. Ekero abwo kare, chikanisa baria bagotera bakonya chikorosi, chikorosi na ogotera ogotera buna aria agotera kuruta, yaani ogotera mwensi chikwana, chikorosi atari koba makong'u mokogenda rahisi. Nkorera amaya ake, bono bakarora nare bakonyetere bakorwa. Ekorasi kwisha eh, yaani ekorasi eye brrrr pum eh, gotera kwerire. Lakini bono aye aye bono okwa okogopackage na emessage. Naende ototekia bwekana ogotera neriogi. Bono Nyasaye taete kera omonto eriogi riaye, totakeire totere Okobia omonto. abwekane. Naete kera omonto eriogi riaye, riria ogokwana neriago naende gogotera tera erio. Bono agosaria gotari konyetuba nonya, Bono ase ogotera oko bagotera bono kwa sasa igo echibisi chi'abana baye chibiri chia bakoroga iga bakoroga iga ase ekomputa batera. Bono omonto oria orabwate buna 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 okoragokorera eshow, omonto oria nomotebie buna bono na- natere naende, gose akatebirie bono atakoinyoreti. Ase kera okoba bwango, ase koba kwerende ebiteni, tera tori kobua. Yaani otamobekereti esidi, gose ememory, otere erinde akobwate, iga esabu yaye Buna barabe tari gogotera buya, buna koganeirie. buna koganeirie kera akeire kobua, nakorekotwa. Bono egento kiaye omanyete nakorigia neke, omanyete na nakonyire abanto ba secular aba abegita aba aba secular na abanto aba bagosomia pi mbabwate amafunso lakini mbari abakanisa bare abaisiko. Nkachia nkanyora ogotera kwabete short na ase gwate performeti omongwana nare o get the get the point youtube, get get the point. Ase egento nare kwarenge okamanya go perform ogotera okwo ase abanto, nkaba nagachia nkokonyora, nkakorusia nkakobeka ase facebook yane, nkagoshare rende. Nkarora abanto babwate baroro gaki, baigwe eki naigure. Ngochia gostuka, inkonyora aba ekore eng'encho eke buna eye, chikomenti embura, chishares, abanto basire over a thousand shares, views, korora ogotambe, kumbe ogotera oko gwakunire aba gwakunire abanto. Professor Andrew Mosori, nchangamoto ki obwate ase egasi ya ogotera? Changamoto chi'obokongu Obokongu. Nobwe chibesa matano motero otabwati besa kende gionsi otabwati besa nkeri gosuka buna bono. Buna rekoreti elfu mbili na kumi otero. 2010? Yaya, igo ogotera oko ase obogima 10 years now. Bono nsauri Gwakorusirie evidio lakini evidio engiya. Igo nero, igo ngobekire chibicha. Bono nachire naende gotema korecord chimiaka eye ikomi chianete nanyorire ndakwane chinyinge mpaka bono igo nachete nkanyora omonto intwe ndagotenena amo tonya korigia ebese chwa bono nabwate bono amaterasita Amaterasita. Ata amanyia. amanyia. Nonya ng'e inche konyetegerera aye ekina kiaye torore ng'aki amatera ayio orasoke inche. Ara ase esimi agoteba? Wah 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 omogaka oyo. Emessage ere ki okonyenyora ne chindoto ebinto ogoitera. Otaracha korwa Kire mambia, nagotaka naete ase abanto chikirete, chirete bono eri na eriogi riachete rero ngocha kogenda gokora ekerengererio chikwarora okonya korengereria Okorire iga, ache asibwe, gose agamberwe, ogosimeka Ogosimeka Yeso. Morembe. Oh my God, oh my God. Bono, ase amatera aya, ntagete ngosokeria nchakire Nchakera next week. Bono ningotagete mambia orine egari gochia mpaka Nairobi. Inche namatera aya. Wiki eyio engima oirane namatera aya bosa. Gose onyabeke youtube buya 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 abanto bachake konyarigereria. Mambia panda gari kuja Nairobi. Naenda leo lakini nataka unifuate. Ekero omanyire ase buna chibanje lasima nchi komanya ng'a ngochi kobera, ekio ngochi kobera that's my well now that's your now lazima niangalie welfare yako unaenda kuishi wapi. Sasa aya lakini naye kogenda iga ntanda. Kesho kuja na nyimbo zitatolewa vizuri kabisa ku YouTube. Matera ago gose naye ogocha. Naende notagete notagete performance bande. Ekero tokobeka ebicha, mbobwaterana tore na baria bakobwata, tobeke ekero. Ngire ng'aki notagete abanto bakogotebia chikando eye nigo Onde bwensi. Tunaweza gospel nataka watu wa wakati anaimba unajua nataka watu wale wanaenda hivi yaani mwanamuziki Dancers. dancers wa gospel unaweza pata Hmm? Unataka dancers wa Ikifika huko Eh. Una, una, unataka wadancers wangapi? Nataka hii wimbo vile inaenda kama iko hii kama hii sasa. Tunaimba juu ya mtoto. Kwa hiyo tunataka mtoto akifunga sura Tunaweza perform hiyo, si ndio? eh, Hiyo ah, hiyo tutachukua kama tutachukua Okay, tutapata shule. Tutapata shule. hiyo tutapata. Lakini anauliza wale wa kudance waine au wote tunaambiana, naambia tufanye hivi, fanya hivi. Kama ni mtoto hata yako unaleta yako, hata wewe Sasa sasa kwa sababu unajua wakati unaimba wewe ndio uko katikati, si ndio? Wewe ndio unaimba, wewe ndio wewe ndio main artist. Wakati unaimba hivyo utamkiomorani, sasa unapata kuna aidha kijana hapa na msichana hapa wana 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 dance. So you need two two or, two or three, si ndio? Two or three, si ndio? Okay. Tuko tuko na nini? Naambia bange safari tubagere chana chao ne payo tukamtu Nairobi, okay? Tumalize hiyo video, okay? Bono nobwate amashabiki amange sana nagotegerera amatera abande bare Kenya iga iga na abande bare isiko ya Kenya. Ntagete totumeke ribaga eri ria bene riogi ase ase ekamera eye, ntagete torigereria ekamera, angalia ekamera gani? Angalia kamera. Nataka uangalie kamera. Eh, tokwanera amashabiki abo. Chifans. Bari base zini bakotera kwa. Nki orabate. mono ase bwate kugenderera amaterano n'ekibesa kigokora ebinto biagenda chibesa chinyikobeka chibicha nabono buna inche omogaka nabwate ngochigokora ande tonyora besa goika naki igo mbasabe monkonye narakonye buna bakekorwa abwo kare korigia lakini naborwa igo bono korwa buna bono na record mbili na kumi kiane chibesa chimborete nanga narekodire amapera ande naende bono naki narwete ase omosamari one nkarekodi amapera igo naro amaye bono nabo atakeire nayarekodire nyarekebise abekwe chibicha atomgoche esimore abasisire igo ninganeti getuko. Asante. Bono iga abagusi baminto abagusi baminto um, oyo professor Andrew Musomei omotebi omoyogoto ase namatera aye iga tomokonye ekiagera bono obogima nsiru obogima mbosa konya kore moyo konya omonto kare kare moyo bono oyora oyo oyo oyogoesa korwa enkoro yaye ime buna Nyasaye omosesenire akonye omogaka oyo enamba yaye ya esimi ere nsa ase evidio eye enamba yaye ya esimi ekona koeta nsa Professor Musomi nabwate mpesa aye oramotomere kende gionsi Mungu atakubariki. Tunataka huyu mzee aendelee kutubariki na nyimbo zake. Tunataka aendelee kuingia kwa studio video njiraga kuproduce mwako na wako agolivwa ine suti hmm? Bono rigereria bamia esimi yabwate iga naki kabambe ero eh, Tekno nani Kapambe. eh Tekno kapambe. Mulika mwizi. una zoom hizi zoom this phone angalia. Eye nere esimi professor agotumia, oria ogotosesenia. So he needs a smartphone. Ase nere akorigereria internet, orore ebinto ng'aki bikogenda, orore amatera aye naki akogenda, nache aigore eyoutube, naigorete youtube lakini agoteba buna ta kora tabwati password, tamanyeti so maybe nache agoreru nache aigore eyoutube eye. So, natagete komanya ng'aki amatera aya akogenda, gaki nonye na esimi. Tomosesenie, tosesenie omogaka erinde agenderere. Igo bono ase ogokora interview eye, ntagete buna twachagete tokorere. Nomenyete keroka? Nomenyete keroka? Etaoni eye ase ogocha kwara ekiagera bono iga no ebinto bionsi bigere okay. Onye Yeso taiyo imea obogima nziro Onye Yeso taiyo imea obogima nziro Aye ise monto weke suti yao amonetai osoke ochiasa banto ukona chinkwana chingiya chogosemia abantu batebe ng'amaene mbuya gwakwana abantu batebe ngwana nguya kogamba abantu batebe ise monto ere naisaine Onye Yesu taiyo imea obogima mbosa Onye Yesu taiyo imea obogima mbosa Onye Yesu taiyo imea obogima nziro Onye Yesu taiyo imea obogima nziro Ayo mozae weke suti yao ingirwe pogisa sao somete buya ehoko gengi kaya kwani umesimiwa tabura kole nyangi yao okobo waligoka ehobo wake simi yao musae wa masikani sikire kenyoro naendo kwanwa buya sikire kenyoro naendo kwanwa buya onye Yesu taiyo imea obogima mbosa onye Yesu taiyo imea obogima mbosa onye Yesu taiyo imea obogima nziro onye Yesu taiyo imea obogima nziro. Ayo mosae ekeziriti yao omine saruni osetoe asogoeta sogoeta sawa somete buya somete buya musae wa masikani somete buya musae wagosemeria somete buya musae wagosemeria Onye Yesu taiyo imea obogima mbosa Onye Yesu taiyo imea obogima mbosa Onye Yesu taiyo imea obogima nziro Onye Yesu taiyo imea obogima nziro. Kina monto obeka bagiria yao Obange esabari yokogenda omosubatio Manda cia ebitonga chisota chikesi Goetia abang'ina bande bagochesie Moigwane kogenda gokwania omwana Mweboyi buya emobe maritati Nyasae abakonye moike buya ekerero Moigwe karibu karibu y'ebiririato Moigwe karibu karibu y'omogoko Moigwe karibu abageni karibu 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 wageni pole kwa safari Karibu karibu wageni asanti kwa kufika Karibu karibu wageni mbuya asogoika Abageni bane gakisoa nyumba Ikaransa aiga nobone Ekorero minto egakieiwe ng'a more Botuko bogima chikwana chiogosemia Chindagera chigwansa chioka Moboyo omwana omanye komokwania Omoboyo esuti ogakakorera yao Moboyo borangeti omong'ina korera yao Moboanie Yeso ekerero Mobe nomogoko omonge omente nebiririato Mobe nomogoko omonge omente nebiririato Onye Yeso taiyo ime yao obogima mbosa Onye Yeso taiyo ime yao.